Бу күннэргэ Абый улууһугар үгэскэ кубулуйбут сыл бастыҥ учуутала күрэх ыытылынна. Куонкуруска улуус бары алта оскуолаларын учууталлара кытыннылар. Күрэхтэһээччилэр түөрт түһүмэҕи аастылар. Маастар-кылаас, аһаҕас уруок ыыттылар, үөрэнээччилэри, төрөппүттэри кытта кэпсэттилэр. Үгүс кыттааччы Улуу Кыайыы 70 сылыгар аналлаах аһаҕас уруоктары, патриотическай тыыҥҥа үөрэтии бэсиэдэлэрин ыыппыттарын бэлиэтиир тоҕоостоох. Хас биирдии кыттааччыга анал аат, өйдөбүнньүк бэлиэ туттарылынна уонна түмүккэ Абый улууһун Сыл бастыҥ учууталынан Майыар орто оскуолатын саха тылыгар уонна литературатыгар учуутала Марина Очирова буолла. Сүрдээх долгуйан турабын. Кыайбыппыттан астынабын. Миэхэ күүс-көмө буолбут дьоннорбор, оскуолам администрациятыгар, чуолаан чугастык көмөлөспүт дьоннорбор Аида Афанасьевнаҕа, Евдокия Алексеевнаҕа, Туяра Михайловнаҕа, Надежда Константиновнаҕа, Матрена Алексеевна уонна Снежана Семеновнаҕа барҕа махталбын тиэрдэбин. Уонна күрэх кыттыылаахтарыгар бука барыларыгар ситиһиилэри баҕарабын. Бу ылбыт ааппын чиэстээхтик, бочуоттаахтык илдьэ сылдьыам диэн эрэннэрэбин.